Quiero decirles algo, cuando hagan mantenimiento a las líneas de la bomba del freno hasta, pues hasta esta parte del caliper, si aflojan estas tuercas, que son las que van hacia las bombas, recuerden cambiar las arandelas de cobre. Estas partes llevan unas arandelas de cobre que evitan haya pérdidas de presión. Miren, son estas, por si no las conocían. Y es que estas arandelas solamente funcionan una sola ocasión. O sea, funcionan mientras ustedes la ponen, aprietan y ahí lo dejan. Pero una vez que aflojan, si lo vuelven a apretar con la misma arandela, van a tener fugas o van a tener pérdida. Entonces, recuerden, siempre cámbienlas.